Студияга Татьяна Филиппова лебин, маңнай сүрүн сонунтан. Амма лугар гастан эмсегалабит эрджону сан авиациянын жокускайга агалдылар. Бүгүн дойду генеральный прокурорун собуячы Дмитрий Демешин жокускайга келеди. Кин корат мастер бланын олуқ келериге 10 миллиард солкобай көрүлүүгө. Бу үбүнөн спортивный ден саңа төлбөй өскөгө. İskan ırıtın boğsuga gen kabanlağ üleni ıdallar. Saqa uçuğunaydara rağı yöreter betatron gen aparatı dispanserga turundular. Nacionalni bibliotekağa saqa serin ütüelleğ tuta açıda Tamara Durakova tuğunan sana kinega tağısta. Amma Luhugar Gastan Ügerdebi Jonusan Aviyasyonan Jokuskaya alılar. İki erkehi Respublika tağı bastıkı nümerdeğe balığa reanimasiya salatı gırsıdır. Otton 5 ırıqan turuqtağ kehine Respublika tağı 2 nümerdeğe balığa suhal medicina kenigar kildirdiler. Brastar barı kümünü toloru oğurulur. Otton taqsıbıt bıhılanı sledi beteller bıhar ısılcalılar. Sabahlağın bıhıtınan ağız erkehi garajka tımnı atsıkka 2 benzin generatorın kol babıt. İtenne beylere attınağı qosko anların site sapak kalor buttar. Kinilerden 1-34 sastağ kehi ügerden oluqtun turadı. Бүгүн дойду генеральный прокурорун солбуячы Дмитрий Демешин Жокускайга келелейди. Бу сырытын кемегер үрдүк сололог олоктог жону кытта көрсөн кыгалгалак вопростарын хитте. Көрсүүгө сүрүнөн же вот анал операцияга кытта сылжар жон же кергеттергер бериллер төлөбүр туунан вопросу көтөктүлөр. Маны серге хотугу агаяк аксаана нуроттар жылаларгар балумоочунай Константин Робек ураты харыстанар сир уанна бул вопросугар сыгына кайтыны берди. Kelbit jonu Dmitri Demeshin isten qaz birdi bapuruğu tuz kontrolugar ılla. Многое сделано за истекший 22 год. В частности, восстановлены права более 500 детей-сирот. Они получили жилье. Это много, это больше, чем в других регионах Дальнего Востока. Вот, с опережающими темпами заменяется аварийное жилье. В республике тоже вот, есть эффективность этого процесса. Есть и проблемы. Конечно, это реализация национальных проектов. Здесь прокуроры получили задачу дать правовую оценку бездействию или недостаточному администрированию со стороны уполномоченных органов, которые должны были эти вот, деньги приземлить в конкретные дела в интересах жителей Якутии. Салгы Дмитрий Демешин Жокускай 39 нөмірде ағысқолат ерсіртті. Манна кені үйерінер кластары медицина қоғын спорт салаларын осталы бойы көрді. Үйерігірі национальный брайк ердебілігер төхе әппеттілерін бір-бергіләді. Санаттақа аспытсыл кулын тұтаргар брайк олоққа кереті бұтан ден үйерік министерігер олоқтоқ прокуратура сәреті сұрғы келдер біде. Бір-бергі түмігер дойду генеральный прокурорын солбуятчы ұтылы бұт үлені сөптеуінен саналады. Оның саңа сқолай білі күнігер анын тәлетчері ең. Жокускай корат мастер бланын олоқа келдериге 10 миллиард солкобай тыырыктыра. Бу үбүнөн 17 квартал местетигер спортивный ден саңа төлбөнү арыяктыра. Ленин болосатын улардан оңуруктыра, уна сайсары көл тулатын тупсарыктыра. Милитенеттеке далахына күлө үбө харчыта дойду президенте Владимир Путин сурудагынан инфраструктурага кредит итинен көрүлөр. Манды кабаннак бирок кийин коракка ан бастан кирер. Архитектордор, проектачылар, тутаачылар ресурсанан качыяр терилтелер кыттыктыра. Сунтарга транспорунда сол кахайсыбыты министер сибетин көхө сылжар муньяган келлегете болла. Министр Владимир Сивцев туста кайгага ыытыллар үлени камнахы ырытта объекттерге сыртта. Нюргена Харчасова салгыр. Көтөр албалахатта тыхынчы 972 сылтан эксплуатацияланан билиген аан хүрбөтүөт сөмөлөт недиэлага икките эрейсени оңурур. Үрдүкү класстаг сөмөлөттөр сылжалларыгар искусственный балаханы туруору ирденер. Маныака магистральный инфраструктураны бир келим сайынары программанан реконструкция үлөтө ыытыллыага. Проблема болор.
Onun da nara bakzana kompleks patoları yaktak, kengen tohtan anıgıt iddebilge petir kurduk. Federal ne suolu oğaruğuga öremiyen ületiger doyduğa bola turar balığın yanından Respublika Ürdünen übüləhin ırkı sıllar dağar ağıyak. Olda bollar bu yıl suntartın taksıyıttan sağalan 14 kilometr uğunnağ sirge asfalt bürüyühün uğurulluğa. Onu tahanın municipal ne suollarga subsidiye görüllen suntar ihneğe samay mülte kaçıstı valak 70 let oktyabrya ulusa oğuluğa. Bu oktyabrska ulusa туравыт булырын үчө байтак онлайн битер битте он сунтар он элгей булырын субсидияны албыта быйыл пока сунтар албыта субсидия он но то керек бит эсе апрель ыга дополнительный отбор болу. Суол кайыстыбатын үлэхеттерин коллегиятыгар сүрүн көрүллөр бапуруунан өлөөкме сунтар кайыскатынан муниципалдык суолу республика көрүтүгөр иститигер көхүрүү болла. Эки орайоны ситимнер аян суолугар быйыл кеппендеги үч мостата оңолдуга онтон салгы өлөөкмеге тийе кыхыңы эре болбакка сайыңы суолу оңорууну ситиherге үлө барыяга. Аспыт сыл түмүгүнөн 300 сотуттыгынча туунда товары гуру агыл боп боллак бытна колобора интикебит орус квота bu hol berilin nagana emi ikki tugul kitchirden ta gotturdan jom mutugar on as yel tanga chepchete on bu tutu materiallara emi chepchetlerdi munya qasol qahaystibatin on transport saydi tigar tuhulam mutbarita bes bopros görülünne tustaqtar itiktar ga septe qoruydary ilan köjüs tahterehin bolla Nurguyana Karchasova Radomir Sergeyev Saqa televideniyete suntar. Келинге кемге искен ырыта билле элбен үгүс кехине долгутар. Маныка уадахна хырыны серетер үле тигин быспакка ыдыллар. Ол игер искенер деттен булар арас акцияны тергеллер. Аны сатору кеменен республика тагы искенем тир бөдөн кийин үлага кирега. Маны серге кехи организмын биллебекке сир ырыны боксор арас чинчер үлене ыдыллар. Саха сирин учоңайдара брастыры кытта колбогук проекттерин тугунан келер сюжетка көрүн. Республикада искенем тир диспансер Хотугулу Линге Федеральный университеті кытта биргел өлеспетер аттам. Колобра медицина институтун бүтербеттер билигин бу балыйхага сетихилакты үлелей сылжаллар. Ректор Анатолий Николаев выпускниктары кытта көрсөн сәргесте. Оттон бу күннерге диспансер уна университет өсө бир колбогук проекттерин үлөтө сагаланнам. Ол курдук физико-технический институт учоңайдара искени үйрөтөр чинчер сыллак бетатрон ден аттанар аппараты калан диспансерге турурдулар. Бу аппарат көмөтүнөн искен клеткатын үйрөтөн кайда условияга өлөр эбити ден тургутан көрөктүрө. Bu kanı kolabora kadar cayırın körük takpit. Onda onlarına tühe klietkaları ölürürün kolabora. Rakavay klietkaları kadar ölürürün. Olanı pasiyanlar gebelergar bol batak kenyesinde. Bunda tastan körün yöretevit. Yöreter çinçi yerüleni üçün aydar 200 yıl ustata ıtıqtıra. Homayok ehin tühe de ırıhaqtan iskenilan bırak pıttarın ehin iti ırı xattan köben taqsar ajınattaq. Onu xati aparat iniketin onno kömet ilaq buluqtaq. Kolabora bihe iti etenler di emir ага колобра бу андай дуга бастык эместе ажактары түтөр турур. Бу Сахар Республикалары эми оннук же турур. Анын болланы бу установка бияха инникетин күчтө агылган бу научный прорыв оңроктак. Ол тугороттон бул физика технический институты кытта, медицинский институты кытта аны бе специалисттер бут болгон холбоган эле дилдер. Сыллата республикага кең артыгынча кие кайскени булаллар. Ити Россия атын регионнаргар теңнете кайкыра курдук эдери, ылжыбы жоңго искен улаатан номну 400 стадиятыгар тийбит болар. Статистика көрдөрүнөн Саха Сергер ордук тыңа жакталарга эми итене быр искен ордук элбебитин үйрөк таяктар белетилер. İti buraraga bihigir region mutagar atın arsiya regionların kolu otokko biheke ordu gel bakşanları öcallar. Bütün bilen turar virüsüne gepatit sodula, ahalık put sodula boğulun çöp. Bu sardana kömetinen emtir nima nauka tünen köcüsteğe 200 yılından da kastanlağına salgı ırıhtıra emtirge anal köngülü ılıhtıra. Bilinite bu aparaka maygınır obarudavanyanı nauka sığlıgar Tomskayga, Çilabinskayga tuhanallar. İvan Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидение, Джокускай.
Olunyu tördüs güne isken ırıtın utarı oksuhu anaydı tağı güne. Nacionalnay oyulur cühünür muzeyga ondan allağ oluğu uruhuydubun bıstap karılınna. Manna живописка, графикага, керамикага арас неманан айылыбыт үгіз үлені тұрдылар. Санаттаққа антирак, поддержка, выживших бірайек. Республика гранын ихінен опсастыбанай дейтел Капиталина Алексеева көңіләхінен. Искен ұрылақтары өйір сылтан ұғдылар. Ойылур жүхінлер түмел 5 сылыстата бұ бірайек бірге үлелі әчеті болар. Гыстапқа ұлыңу 100 күніктен 10 хеттегер дере үлеліға. Arakırının öcübüçünürgü rehabilitasyon kurduk, manlık art terapiye kayandağının adlaq tihanıgın dozi zakhını ulağandı öcübüçünür ırıların umnalları gər, sosializasyonu baralları gər, kayandağını manlık tümsüyü baran adı. Bir ege ahıcır jönler, beybelerini öydühüller, ırıların kıvıstı bakka kepsiller, behigdi gütte psikologtır söyleyiller. Уолбаты кахайыстыбатын производственной кооператива таттылуғын бір беден кахайыстыбаларыттан бірдестері. Манна ынық сүйіңі иетіні тәңе туарақта культураны үнерінен тәтіміне ақтық жарықтан алар. Аспыт сайын кахайыстыбы бәйе көхінен сыл тақсароту болуынан бұйылғы кістігі әтәңе тұрур сұрықтақ. 2016 сыллаққа үлі акирбет қотан комплекса, үйт урар сірей үлігетті сынгенар қостарын қытта селбәе 2 қотанлық. Күн бүгін манна қолбаған 262 төбе олеғеттен сүз сүрбағыз ғынарына қыстан тұрар. Сырдық кең қон қотанға елеулеті ағаяқ. Улара турбанан келер оту тарахтар келерер нохуому транспортер тахарар. Сынден оғой бау томматағана қаппатағана жүге. Қыламна хылас, құтан хылас болуынады. Құнокқа баттар, оқ көш па болады. Бұ бәді. Битағана битағын. Қағайыстыва иллері сыл үгі тұрты атылыған бағам Роскоды көрістен аспыз сайын бары күйі, сыл тақсыр оту бәе сереттен болынарға тұхай бұд. Манысерге әбе ғалыққа ден, сенаж білімнен бұйыл әтенге қыстырғы әрелі әқтір. Олерін кооператив бағыната мәсчеренін сере барады тақтың ұр бар болан, үгіз ұстықтар бағыларын әдір салаятшы бәлетір. Тұғы қағайыстыватын сайдыытын салярқа отчоқ сыната ұры тұрары атақтыр. Ол әрін бәйі аға үйелі үйте әте, тұқтағыр да солталақ дәлілер. Тұғы қағайыстыват айдылақ құллағына сиыр халықтыр бар, қоры әтін үйдін шәшке құллағына кейі қоры ағалығын бұрдан ұжы атына тұқылдыр бұла. Пармышшынас тағынары қынғап, IT технологияда қынғары қынғап. Ол енді бәм опыт ұлынары көбі көбідім. Тұғы қағайысты ғырақан. Атақтым тоқ қықпарына емір үлігі жоғыт, төтін үліғетті біт қыра тұм амау жастар болынар. Бұ күрді қолбалар әдір салаяқты тұла түнсен үлілерге қамсырға бәлемінер, мостабы тұрәті тұлынар ден әрел саналақтыр. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидение тә, татта. Олынню бастықы күніттен келім экзаменері тұттарыға саяпқалары қомию түміктенне. Онан бұхарылақ тұрғытуға бәлемнені күйірер. Қотығылу Ленге Федеральный университетка сколаны ұрыққы жылларға бөтербіттері экзаменге бәлемнелілер, сотору үйерінәчілері әбі үйеретектірі. Сихили Екатерина Аммосова. Университет опыттақ ұғыячтын кепсирін Алан Алексеев құлға қарақ итчеті болан, бір де әтейіне сыз түәрбәкке істер. Оның әретуенге самай талағар бағарар үйер ағар, медицина институтығар суал арылдың сөп. Әдір кейі тоқсыз қылас кәнне бүліутегі пет колледжі бітерен, ол кәнне армияға честяқтық сұлыс пала бұд. Онын бұ саз келім экзамені аң бастан тұттаран салғы үрдігі әрекқа документарын берияға. Командырым еға рекомендация берен дополнительное образование басқа өріне қаджығын. Ойға стипендия, онына общежитие басқа көрілдер. Бастықы неделі дополнительное образование профориентационный занятиялар болан аспыттара. Онтын екес неделі. Сағаланызыттан предмет бұттығар үйәріні әжіғыт, ұрысқы әзіғ, биология, химия предметтерін талбудым. Үрді көйрақ білемнер салатығар ұрыт осколаны бітербіттері 2 білоғын әнті қайылар. Бастан 6-ні ұйға ұлбыттырым, онтон бұ 9-ні 16 күніттен 30 кейіне келім экзаменға жарықтан сейілі бұхаралар. Тоғы дейтір сылын ақсын сударыстваны тұргұту сұрудақтыра қатыламмат майғыннаспад. Қолы бұр бір сүрін предметке нұча толығыр
Тест сордақтарын балы ағаян отыт болуған. Өйтін сүрігі аны сүрбет өт балы тұрор ұқтыра. Ордық сәченене сүрігі ұрыш қаталылар именне комментарий. Ден сүрігі ұрыш қаталылар аны үшуедік тексті ағаған өйден. Ақпыт текстеріттен примердері қолы бұрдан, оны бұғарын өдетін үргі ұқтақтыр, оны ғырыш қаталар. Өп, оны бір проблема сұрық біледі. Экзаменге нуча тылын оны математиканы тұттары бұлғучылақ боллағынам, атын предметтері үрді көрек қайбаратшы бейте талар. Үксін оғылыр информатикаға, биологияға, историяға сұрудақтары сұруялылыр. Онтын келім экзамен әтенге ағарығыр, видеонан кетен көрі, онтын да атын кытанық ирдебіл, бұйыл да қалбаңнабаққа онынан қалылы. Бұлғы өрің жылығар көхісіт бәттіет пункт үлелияға 11-ес кластарға, 1316-та пункт үлелияға 9-ес клас ұпысниктарыңғар. Бұл болған орты біттен информатиканы екіті денгі саңа компьютерінай технологияндан барыға бұл экзамен. 9-10-на 11-ес клас өрінетчілері келім экзамені сетхилияқтық тұттырдыңыр ден Хотығылу ленгі федеральный университетка анан өретелілер. Өсейдақ курс бұй ортото сағланығым. Онны бағалақтырдың саяпқалары қомелілер. Номну сұрақ қайысқаға толыру сұрайтар бұттар. Отын предметтерін бәлір талалыр, қандық предметтегеға тұрларын. Оны ол предметка неделіға бір предмет 2-3-2-3-ті болыр. Онна май ол әгеніне май орта тұғатылы өрінелдір. Бұтар дәқтеріне болағына бұл тұғы сұрғылалыр. Ол тұғы сұрғылары бейіға бұл университетке керерге төлі бірді қөріққа скидка көрілдір. Бір келім экзаменге білімнені қонан тұрдағы айы кітатар күйірер. Өскетін 11-ес класс оғыты сұрдағы мұңытур үрдік балғы толырдығына. Елдарқан сүйіс тұғыншалақ бір емиетін ұлығам. Талбыт өрегер сетігілі ақтық кейріға. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Джекускай. Мені қаңыласыма етігір ұлыстағы әркейі қағыт волонтердерін қамсағына үлелер. Кенелер ағам сасақ жоңға қағыт түңепіттері номну балтыра сылтан ұрты. Оның ұлықтауқтар қағыт тақсыр күнігер тұта ұлыс сонынларын аға біле ұрылыр. Волонтердер үлелерін Гүлнара Мосова сырдатар. Бұқұрдық қас жәппер ақсын қағыт тақсыр күнігер сарсырдаттан волонтердар әркейі қағыт әредәксиетер келін қағыттарын ұлан, адрыстарын бігергетен түңеті баралылар. Майылықтауға, алтауға Амарақ еті Акулина Робертовна бәйті масыналағы болан ұрақ жейлерілер. Опсая ағыс адрысқа қағыт етіксерер. Бастан бұл ана керем кеттерге Мұғыба мақтал бәті болды, сигналы бұл, қағықтан қалыдым демінің ұрақтан бір бейт бәті болды. Онда мекей үші байы тұқтырға жоңы шүйі оңырыр ден. Волонтердар бары үлілі қамнастағы жон, әлбі қоғылық елер, олда болар жәппер күн үліліріттен біз болан қаянда қағыттары олық тұқтырға тіксерілер. Орықтар Заодно тұқтығын, скандинавскай қайтбаң ұрымын, анты хайынғы біремеға велосипедінен үлдемін қағыттары. Бүте күнінен әркәйі? Олықтауқтар волонтердары өре көті көрсен тұта ұлу сібейі сонуның ағалылар. Оны волонтердерлерім нағасын алды бұд, оны қайқы бұд. Олар орданлар ағын онын сонуны істел ұрымын, бейлер ағылан берелер. Олы сүйкімай, ондан мақталым бақан. Құрық көттігер қағыт мұнылан сұтар түгені әмие бары. Оны тарғатар сұғылы қаркейі қағыт сұрыту әдделін әппетті әғүліғеті Мариялла Фанасиевна опсыстымнан түмсіулері қыдары сүбеліхен бағылағы жону волонтерскай үліға көғілер сұғылағы бұ бұрайы қысағыла әптірі. Бұй елер айылғы бұрайы кейінен үлілілер, бейлерін бағаларын білілерін әркейі қағыт әрілі көмелі өттілері аты сүгелілер. Мәнді бастығы үлілерлерігер онда тақсалар әдейілер бет. Анты сібіліген түйет саме патриот елер қаланыр жа бәрін елі әқтық. Наға бәрін елі әқті күлелі жылар. Бұ құрдық волонтердар опсыстымына үліға сұстан бейлерін қылаттарын келлерсен жоңы өріңі, үтіңі біліқтілері үтіңі сана қолы бұра. Гүлнара Мосова, мені қаңлас, Мая.
Национальный библиотекаға үле сылын итинен сахасырын үтөлек тутатчыта Тамара Торакова олоғын үлетін сырдатар саңа кенегені білгендердилер. Тахары жизнь замечательных людей ден кенеге сиретін бүгінна бешайтынны. Тамара Торакова хетті оны сылардаққа сахасырыгер жақталларға ан маңнегінан кайменші кететін бағалабыда. Кене манны кусты кеденен 35 сыл тухары корат сайдетігар таз жейлері кирпичінен шлакаблогынан тутуға үлелебіде. Бұқұрдық аспыт үйе тұру үлехеттерін келер кенчәрі үтчат білияқтәғ сыналықтағ ден сананан салайтыран тұру үлехет жон тұхынан кенеге тақсыда салғанар. Bu respublika kini günlerden şöyle gördük sanılan durar. Olihin bu kini barta manna kildi. Paşıyot ne gramatalar diyen kini bolan tutahacarının bolana prosta iki ulakan paket ette. Ondan o çerkalara, kini tunan taksibit statiyalar, albumlar, kini geler, emeye onun uca ulakan kötok. Onu bihi baratın sahlan, münyan, bu bir, çıkaçı tutahacar kurduk bir кинига кынан таһардыбыт. Красноярскага болбут Иван Ергигин атынан көңүл тустуку багар сахасрин сүймерде мит хамандата сетихилахты кыттыбыта. Ол тухунан Василий Сафронов белемне бит материала. Ага сегунда. О, беди гүн отта. Гет балга тенди беди гүн отта ди. О! Бена! Bu kurduk Aleksandr Karamzin'a 10 sekunde halbıdın kendine Dagestan'tan sılcır utarsatçıtın kaçırga den albaska tübehenlerin 4 bağlı soğutokta olardan ılbıda. Etiyenine bronsa metali ılbıda. Bedeng turnirge mestiles bitenihin Aleksandr'ını doydu sümerdemet komandatıgar ılılar. Onun epbetine sürden künnete jarıktanır. Ottan asbut kürükte hini bu kurduk ahtar. İriğine ha, tın suatka barta ırkhanıta, çepçike den hoğa. Төттөт тутум. Икки такай бүтөн бид да хаттырды мына за третье. Хамый улахан результатым болар. Александрыны кытта тустуга сагасерин командадыгар өсө төт кыз бар. Кинилер бу сатору кеминен Белоруссияга ыгытылдык так күрөктө хиге белемден эллер. Олор истеригер усуяны сайылыгыттан төрүттө Лилия Рожина бар. Кини кыры класска верне сырыттыгына бу устук көрүнгө убая сирден агылбыта. Антон ыла утумнактык жарыктанан билеген олимпийский эреллери белемнер училищага веринер. Этенне тустуга кеткеси тихилерде. Үс курс бар болланы бу күн. Нарафаминский коракка бу Россия баставыты. Ол иннеттен Спартакиада юниоров тенге кытта жыбытым. Икки сместе болбутум. Матчы Тох крахта хи булыктах мискеге анна барыктах бит. Билим беске сборга барабыт. Ергин турнирин түмүгүнөн Александр Карамзинаны тахынан Севил Назарованы дойду сүмердемет командадыгар ыллылар. Аны дойду үтөлөк тренери Пётр Юмшанов улахан өңөлөк ден кыргыттарга көңүл тустууга сахасерин сүмердемет командатын сүрүн тренери Ким Колодезников белетир. Аны агаяк конугунан кыргыттар анал сборга барыктыра. Ол кенттен тох Юниорская команда, то командная крутила, Белоруссия команда на карте. Он на Урожина Лилиана, он на Копулова, Саша. Основной состав, как бигер, это был сбор секундарьева. Аспыт күрәктәгене ылан кырдыкка кыргыттар бит бәрке тухнулар. Анан иннекетин тумнакты жарыктанан аны сайын болар Россия чемпионаты гарсети гелекте кыттан сахасерин тусту асколатын атты тыктары турдага. Василий Сафронов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Джакускай. Манан сахалы тылынан тақсар сануннары түміктебет, салғы Чокур Гаврилев сәмсе тыл беретін көрін. Келер эфирге көсте қадері. Үте күн болды. Білерге күддік Швеция онына Финляндия тұтылспытынан натаға аяннан іспеттерін Турсия көйен білеген әтіп опрос иянан қалды. Bulurun bayanına operasyon bir sağlığına gittin. Ömüyeğer bu 10 milyon nâk Şivetse, onunla 5-10 milyon nâk Finlandiya NATO'a kerektirin, bağır bıttırı. Vengriya mıngnay harbahtavı da, oların hoturun nenem bol bıta, turaktar bollağına kakka uslubiye turu bıttırı, Lovra bastatan turan Şivetse'a xorgoy bud kurdar teröristiske teriltelerin ırkıka enginden attılar, ol çilenlerin Tursiyağa tura tutarlanlar tuttarıqta axtırı. Baratamanına 300 tut kehikarına var diller, Onunla 2 tığınca 19 sıllağa kiler bit Şivetse bayanına embargatın kötürüyük dağ. Hayın Madrika, Şivetse, Finlandiya, onunla Tursiya bulanlar memorandum tühersi bittere bit, İtibol Proska ülelehiyek bulan baranlar tıl be bittere.
Balağan yegar kelenler de bu bardamıt sana Şevesiye bulaha embargani kötürbüte onunla terörizmi utarı gen sokuan ılımmıttara. Altınlığa Ankara'a ana minen körsübüttere. Ondan aksınlığa bir terörihi Şevetler turaktarga turotundan albıttara. Jeti kurduk inlerin kutu bıtağın hoğustukta bollar baran istiaktarına bilergi kurduk Şevesiye kin koratıgar aydanlağ mitinge toksunyu hangatıgar Erdoğan kukulatın tanları yabıttara. Onunla bile itinnes kim dağını suuttağına aydan tadı bataktara, bulası jari bataktara. Anı on kim bolanman bile ona ekstremisti hanalağ partiye Joski Kursti hanaya çeta Rasmus Paul'dan denki musulmanlı hibeti ikinigelerin karanı umatan turar. Kasta dağını umatta anı Şevesiye natağa kirerin utaran emeğe miting bu da. Hatır Şevesiye Premier Ministeri Olaf Kristersson denki bu hangi konuyla svoboda, slova, demokratiya tullar tutağa hangin diye bite, ota karanı mapıttarın bulanı kini ubasta bula soğuk sığığı nereden tenge bite. Müslümanlar Tursiyar bu bakka an doyduğa abardılar, hatırdılar. Onunla bilen durar Erdoğan oçça tohtu tühergi polua natağa bağlı ahtar engin diyen etti. İnnekinan Şevetsiye kini külügör hönönen Finlandiya onu uxamanı xaderi tibar yerine alanska gilbe polular bığlağ. Töhe dağını Turaktara arara hatavıttırın ihin bilgin ikken arası battara bulu bilge hacıhtara Finlandiya'nın gıtta Şevesiye. Kelin Tursiya prezident bu ara etenge astağına sin bir ottan natağa kirellere bulu diye hanıbın. Manna soruq sıtı tıllahtar Ukrayna natağa kire utarsabıt onta ite bir kırın sılağ Finlandiya natağa kirelin toğ utarsı vapıt engen diyen huriyallar. Manna da otta bir ediyok tustağpıt Ukrayna hebeskoy soyuz sorgotata ona Rusya. Rusya sabıdılır sire uota, sfera vliyaniye, anı Moskovatın oluq çugas, anı turan karam orağa taqsar ağımmıt. Utarsır bayanlar yasak iddianı o haydaq tağlanmat. Onun eti 5-6 milyon nağ Finlandiyadu, 4-4 milyon nağ bıratı Ukrayna büttü diyen, tokuydu oğay. Anı ıskı berige, kürsü oğadere.